Ministry ဖောင် လုံးစုံကို ခရစ်တော်နာမအားဖြင့် နှုတ်ခွန်းဆက်သလိုပါတယ်။ ကျမတို့ 18 ရက်နေ့ကနေစပြီးတော့မှ 25 ရက်နေ့အထိကို Delhi Vocational Bible School တစ်ပတ်တာများ ပြုလုပ်ခွင့်ရတဲ့အတွက် ဘုရားသခင်ရဲ့ကျေးဇူးတော်ဘုန်းတော်ကို ချီးမွမ်းပါတယ်။ ဒီအတွက်ကြောင့်မလို့ ကျမတို့ ဒီညနေကတော့ဖြင့် ကျောင်းဆင်းပွဲဖြစ်ပါတယ်။ ကျမတို့ရဲ့ကျောင်းဆင်းပွဲကဏ္ဍလေးကို ဒီညနေတင်ဆက်ခြင်းဖြစ်ပါတယ်လို့။ ကျောင်းဆင်းပွဲတင်ဆက်ခြင်းကိုပေါ့လေနော်၊ ပုံပြင်တစ်ခုပေါ့လေ၊ ကချင် story လည်းတစ်ခုအနေနဲ့လို့ ကျမတို့ ကချင်လိုပဲပြောသွားတင်ဆက်သွားမှာဖြစ်ပါတယ်လို့။ Shawng nnan e, anhte ginhpawng ginjawng hpe e, ngwipyaw kabu gara hte Karai Kasang a chyeju hkam la let e, ngut la, ngut hkrit lu sai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku rai nga ai ngu, ginhtawng chyum jawng hpe e, anhte galaw wa ai gaw, ngut ai ni gaw, anhte mali ning hta e shang sai hku re ngu, ginhtawng chyum jawng a lachyum hpe anhte galaw lam hpe e tsun na a yang gaw, anhte gaw grau nna gaw, anhte a Jinghpaw laili laika hkying hkying hte mung matut manoi rai nna, anhte sharin ya mat wa ai hku rai nga ai ngu, dai ni gaw grau nna anhte hpe e sara Jan Soi Hkawng Zawng hku na ya ja hta kaw na anhte sawk shaga ai hte maren, anhte kaw e sa dum dat ai, Karai shakawn mahkawn ni hpe anhte hpe sharin ya ai, choir hpe mung anhte hpe sharin ya rai nna, grau nna anhte n-gun mi alu rai nna, anhte dai ni galaw lu ai re majaw mung, Karai Kasang a chyeju hpe grau nna mung anhte shakawn ai hku re ngu. Anhte ndai sharin ai lam kaw e, yet anhte PowerPoint kaw madun mat wa ai hte maren, atan gaw mali hku nna anhte sharin mat wa sai hku re. Ya, ndai sharin ai lam hta e, ma ni a myit shang sha ai lam ni hpe mung mu lu ai hku rai nga ai ngu. Gara hku mu lu ai rai ta nga yang e, ya hte ma ni, ma kaji, jawng kaji na ni gaw san wa ai e, nang, anhte a nan Joshua kaji gaw san wa ai hku rai nga. San wa ai, lollipop hpe Jinghpaw hku gara hku nga ta, sara ma ni htai ai gaw, lollipop gaw anhte Jinghpaw ga mung n sha ai, nga yang, ma gaw bai tsun ai, aw, nga hku rai nga e. Ma ni a myit shang sha ai hpe tsun dan lu ai hku rai nga. Rai nna, ya anhte tan mali kaw gaw, anhte gaw lu, gam mun, marai langai sha rai tim, anhte e n mai yu kaji ai hku rai nga. Shi gaw anhte tan mali hpe e hku nna anhte sharin ya hku re, dai gaw e, shi hpe e, nang gara hpe myit lawm ai, nang lata u, ngu yang, shi ga gaw lata ai gaw, u ni a lam hte ndai teapot nhpang gawn ai lam hpe shi lata ai hku rai nga. U ni a lam sharin yang gaw, anhte wa hpa u gaw, hpa u ngu hpe anhte hpe atsawm n chye tsun dan ai lam ni mung law law nga, sumra yak ai hpe mung mu lu ai. Ya ndai teapot nhpang gawn ai shaloi gaw, anhte gaw gara lam kaw du a ta nga yang, daw lahkawng kaw e, ndai galang, mangsha galang e, mangsha galang hpe e, anhte Jinghpaw ni gaw dai hpe sha ai majaw, nat byin wa na lam hpe, dai gaw rawng ai hku rai nga. Dai majaw, myi hpe sha ai ni gaw kawsa nat tai mat ai. Salum hpe sha ai ni gaw lasawp nat tai mat ai. Lamyi laman hpe sha ai ni gaw sinyaw nat tai mat ai. Shanzin hpe sha ai ni gaw hpyi lamu nat ngu ai lu mat wa ai hku rai nga ai. Rai gaw, hpang jahtum gaw anhte hpe san ai, sharin ai gaw, ngai hte e, nang sara Labang Nawring rai nga ai, anhte hpe san yang e, ndai nat ni gawng hpe san yang, an wa n chye tsun ai hku rai nga ai. Ya ndai anhte gaw lasawp nat hte hpyi lamu hkra chye ai hku rai nga ai, ndai sinyaw nat ni, kawsa nat ni nga an n chye tsun ai. Rai tim, shanhte a myit shang sha wa ai lam hpe tsun dan yu ai. Shaloi shi hpa baw nga ta nga yang e, ga anhte mung n chye sai lu ngu ai, atsawm sha bai san la na she tsun dan na yawng e, shi tsun ai. Dai rai mung ngai a ji e gaw san na nga hku rai nga. Dai majaw, a ji tsun dan na sai ngu na mung kam ai hku rai nga e. Dai majaw, ma ni a myit shang sha wa ai lam ngu grai rai na anhte kaw e mu mada ai lam ni mu nga ai hku re ngu. Dai majaw, anhte sharin na dat ai, anhte shanhte hte rau shakawn mahkawn ni mahkawn ai, anhte hte bat mi re rai timung, nta kaw e tinang a kanu kawa ni, atsawm sha Jinghpaw laili laika hpe bai woi shaman na, bai woi hti, bai woi shaga ai hpe anhte malap ga, ngu i, anhte n shaga yang kadai n shaga, anhte n tsun dan yang kadai n tsun dan, tsun matut mat wa, tsun shaga mat wa yang e, ma ni grai myit shang sha ma ai, ngu. Ya kaw lu, Gamun e, shi gaw anhte hte ngai sha rai nga, dai majaw, ndai hpe e anhte sharin mat wa ai shaloi, tan jawng kaji ni hpe gaw anhte laika kanu ni hpe sharin ya ai hku rai, laika kanu nga shaloi a a e e i, ndai ni hpe anhte sharin ya mat wa ai. Anhte tan lahkawng ni hpe gaw hti sharin ai de anhte sharin ai hku re, tan masum ni hpe gaw laika hti ai, laika hti ai hte e, ka ai hte anhte sharin mat wa ai. Tan mali gaw anhte dialogue, ga san ga htai, anhte hte rau, shanhte hte atsawm tsun shaga, ya, Kamun hpe rai shaloi gaw, i anhte nang Myitkyina wa ai lam, Myitkyina kaw na Yangon, Yangon kaw na Singapore bai du ai lam, Samung de wa ai lam, kadai hte hkrum ai wa, ndai hte anhte ni tsawmra mi e tsun jahta ai shaloi, shi tsawmra mi ga mat wa ai hku rai nga. Dai majaw gaw, i anhte a mali ning tup anhte shakut na anhte galaw mat wa ai lam ni mahkra hta, Karai Kasang a chyeju lawm nga ai ngu, anhte kanu kawa ni mung grau nna, ma ni hpe e, ndai zawn rai na, English ga hpe she madung dat ai ga ga ai kaw du ai rai timung gaw, atsawm bai anhte sharin ya rai na, atsawm bai shaga rai yang gaw, ma ni galoi mung n malap na re ai ngu, ya ga ai shaloi nkau mi gaw grai chye hti ai rai timung, shanhte n chye ga, anhte Jinghpaw ga gaw tone language re ai majaw, grai yak ai lam de nga ai rai timung, bai tsun dan, bai tsun dan re shaloi gaw, chye ga wa ai, myit lawm wa ai hpe e ngu, ma ni kaw na atsawm sha anhte bai sharin la lu ai hku rai nga ai ngu na mung, ndai lam mahkra hpe e tsun dan ai hku re ngu, dai na de e ngu, anhte ndai anhte a lamang ni hpe e anhte lapran gaw anhte n shaga nga na sai ngu, anhte a PowerPoint kaw sha matut matut nna anhte galaw samawk wa na re ngu, anhte gade sharang yu timung, 40 minutes hta na gaw n mai yawm ai hku re gaw, chyeju hte e kabu gara let e anhte ma ni anhte a jawm yu poi hpe e gaw shang yawm let e, n-gun jaw la ya marit ngu na mung yawng hpe e tsun shana dat ai hku re ngu, chyeju rai wa sai.